Bebişler dün akşam doğdu. Yaprak dün akşamdan beri ilk defa mama yiyor. Öyle bir yere girdi ki bizim girmemiz, yani almamız imkanı yok. Su deposunun en arka kısmına dün akşam saat 11 gibi yavruları doğurdu. Şu anda kaç tane doğdu, ne renk, nasıl, hiçbirini göremiyoruz. Zaten o yanlarındayken şöyle hafif baktığımız zaman da kızıyor. Gelmeyin diyor. Şu anda çok böyle telefonla çekilecek bir yerde de değiller. Onun için gösteremiyorum. Dün akşam da ilk defa çıktı. Şimdi yemek yiyor. Tekrar geri dönecektir inşallah.